Khatvei Alicia a kici numei khat in a it mahmah a lawmpa pen thau tawh dingsa kap lum hi ci. Hello, hi dan te he vai. Tuni in a lainat huai mahmah tangthu khat hong gen nuam ing. Tua pen bang hiam cih leh, khatvei Alicia a kici numei in a pen a it mahmah a pasal pen thau tawh kap lum hi ci mawk hi ve. Tua a kap lup khit ciang a pen thukhen zum ah kipuak in a thu kisit maw. Thu kisit in a, thu kisit a mah pen amah pen pau nuam ngiat nawn lo, pau nawn vit lo tua kipan. Tua ciang a pau nawn lo mawk ciang a, bangmah dawng nawn lo mawk ciang a, thukhen ten zong kician tak a thukhen thei nawn lo in a, amah pen lungsim dam lohna a kikawp, a kikemna mun a kikoih in a, tua mun ah lungsim dam lohna lam, kuhtah lam ah a siam mahmah Theo a kici pasal khat in a pen amah pen tawal la maw. An pen tua pa in a pen tua nu pen bang hang a a pasal that hiam, bang hang a thau tawh kap lum hiam ci a thu pen kan kan in a thu hopipi zel, a hopipi hang a tua nu in a dawng lo maw, bangmah paupih nawn vit lo hi ci. Tua leh tua dan tua hun hong pai to, tua hong pai to in a tua nu pen amah limsuaih pen uk mahmah dan hi tua ve. Limsuaih khawng uk mahmah ciang a, amah zong tua a kikepna, The Grove a kici mun ah, a kikepna mun ah pen tua a limsuaih na ding van le nate pen kipuak zel maw. Hi in a tua pan aman zong pen a lungsim ah a suak dandan a pen limsuai zel hi ci. Tua leh Theo a kici pa in a pen tua nu pen va naih maw, va naih in a a thu le la va dong zel in a, midang kiang a va pai zel in a, nidang a kikholhpih ngeite, a kileh a lawm le a gualte, a innkuanpihte kiang a va pai zel in a thu khawng va zong ngaihsutna pen va taw zel maw, ngaihsutna va taw zel in a, tua dan teng tawh a hiang a pen tua lo, amah pen Alicia pen bek bangmah kilamdang nam taw lo hi in a, hun dang pai to, dong pai to, tua dan hun sawt ta in ciang a maw, kizin ni ta sawm ve maw, kizin ni ta in ciang amah zong Theo sin lungduai tak a va dong, a va dong ta leh tua nu bel gen sam maw, gen sam in a hiang a thu pen a man taktak gen lo hi in a, tua dan teng tawh kiho in a, a hiang a tawpna pen a thu pen gen khia ta, bang dan a gen khia hiam cih leh, a taktak a pen a pasal neih ma a nu pen si, a nu pen si in a, a nu a sih laitak a a pa in a, bang ci dia, kah tam lo ci di, ci dia maw taw, a kah tam lohna bang gen hiam cih leh, nang na sih sang in a i tanu a si hi zaw leh ut zaw ing ci mawk hi ve. Tua ni kipan a pen tua hi Alicia kici nu pen bel a lungsim ah pen amah pen a si ta, a pumpi a nuntak hang a a lungsim pen a si hi ta mawk hi ve. Tua ciang a tua dan hi in a, amah zong pasal nei in a, pasal pen khatvei a inn uh ah guta puluhte in a, a inn uh va luh, va luh in a, tua laitak a pen a lawmpa pen tua ni ciang a pen nasep ciah hak sawnsawn hi dan hi tua kai ve. In a bangmah hi leh a nasep a tung phet a pen a lawmnu pen migilote na man ta. Tua ciang a amah zong a tung ciang a a lawmpa min pen Gabriel hi in a, tua Gabriel zong a tung ciang a migilote na man in a, a ni uh a hen, a ni uh a hen in a, tua migilo pan bang gen hiam cih leh, nang hong that zaw ding maw, nang kap lum zaw ding maw, na lawmnu kap lum zaw ding ci. Tua cih leh pasal lawmpa zong pen dawng pah san lo maw, ngaihsunte tan a tawpna, kei hong kap lum kei un ci mawk hi. Tua kei hong kap lum kei un a cih ciang a, ci ta mawk hi ciang a, tua a cih lian a leh tua a lawmnu zong pen lungsim ah pen a nu a sih laitak a a pa in a pen nang ka tanu si hi zaw leh cih tua kammal pen a lungsim ah hong paw kik lian in a, tua a ngaihsun lian ciang, aw, ka lawmpa na hong ngai taktak lo, hong it taktak lo hi ve maw ci, tua lungsim ah om ta maw. Tua khit ciang a tua dan a ngaihsun ta. Hi in a tua migilo pan bel a ni uh a kap lum lo maw, kap lum lo in a, a thau khia in a, a lawmnu pen themkhat nam in a ciahsan hi ci. Ciahsan tua khit ciang a, tua ciahsan khit ciang a pen tua Alicia zong pen tua a thau lai in a a lawmpa pen kap lum tingteng hi ci. Hih tangthu tungtawn in a nang bang ci ngaihsutna hiam maw, tua nang in ngaihsutna na lungsim ah a om dan pen comment ah ngah suk a maw. Hih video tawh ton nong i sak man a lungdam, video kik ah kimu khin ni. Bye bye.